Sepi amat ini. Ya, elah. Dang. Buset, dipanggil diem aja. Itu ngapa tuh hidung lu disempel-sempel gitu? Kuan gua, orang dari semalam keluar darah aja ini, kagak berhenti-berhenti. Ah, lu paling berantem sama bini lu tak lenjing. Orang kata dari semalam keluar darah aja. Itu namanya lu panas dalam dong. Udah, lu diem-diem di mari ya. Gue cariin obat yang ampuh. Wah, ilah si Nawi, lama bener ya. Badan gua udah kagak enak begini juga. Gila, lemes amat dong, kayak bayam kagak laku. Eh, dah lu, apa kata itu ke atas sih, Wi? Nih, tuh, gue bawain daun nih, tuh ampuh tuh. Eh, daun apaan ini, Wi? Ini mah daun katuk. Lu kata gua mau netein. Bukan begitu dong. Tadi gue udah nyampe apotik. Lepas gue ngerokok kantong, duitnya kagak. Lalu gue balik lagi kemari. Eh, bilang aja lu gak punya duit. Nah, itu lu tahu udah mari duitnya. Sini, nih. Ceban, buat parkirnya mana? Ayolah, cukup kali segitu juga. Kurang. Udah, sudah. Lagi lah kurang segini mah. Gak ada lagi gua, udah jalan-jalan. Ah, ini mah kurang lancar urusan. Ah, enak gue temenin ah. Oh, ada yang nelpon nih, siapa ini? Oh, lah, bokin gua. Ayang, apa sih? Busut deh, token. Lah, tadi kan udah dibeliin. Ah, yaudah dah, yuk, udah ntar aku beliin dah. Ah, gua nyari duit kemana ini ya? Ah, yang ada aja gua akalin. Masa gua nggak bisa, gitu doang. Wah, iyalah si Nawi, lama banget dah. Ntar gua tinggal pulang juga nih. Nah, ini dia nih orangnya nih. Mana aja sih lu? Jalanan macet dong, kagak bisa nyebrang gua. Terus, mana obat gua? Udah, nggak usah pakai obat-obatan. Gua di jalanan keinget apa kata uang gua. Kalau orang pas dalam, nih obatnya. Daun saga. Daun saga. Dulu diem aja loh, gua bikin ramuan dulu. Nih udah jadi. Nih ramuan asli dari tanah Betawi. Diminum apa diapain ini? Kokop. Jangan rasain. Set dah. Pahit banget ini. Mantap kan? Ah, dah, kalau begini mah caranya, ini gue pulang aja lah. Ya udah dah, gue juga mau pulang gua. Ah, jadi banyak perabotan begini gara-gara lu nih. Woi Dawi, mana duit gua? Duit lu udah gua beliin token. Listrik gua nyanyi aja.